Һаумыһығыҙ, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Асылташ медиа мәктәбе укучылар ия. Проектта кемдер катнашала һәм максат ниндәй? Ошо хакта һөйләшер өчен студияга башкорт телен һаклау һәм үстерү фонды директоры Гөлназ Юсупованы сакырдык. Һаумыһығыҙ. Хәерле көн. Гөлназ, шулай итеп медиа мәктәп эш башланы. Кемдәрҙе ияһығыҙ был медиа мәктәпкә гомумән максат ниндәй? Был медиа мәктәпкә без Ғинуар айында заявкалар ия башланык бит инде. Был медиа мәктәптә 18 яшы тулган һәр бер кеше заявка биреп катнаша ала. Беренче төркемгә без 10-12 кешенән артык кешене йөргә булманык. 10-12 кешенән артык кеше булмаясак дип исәпләнәгәндә. Был медиа мәктәптең максаты нимәле? Бында инде шу башкорт телендә, рус телендә матур яза белгән һәм уларга исемемдең нимә икәнен аңлатырга, улар дөрес итеп телефондарга, нисек фотография эшләргә дип әйтәйек микән, стористар төшерергә һәм оешмаларның аккаунтларын алып барырга өйрәтергә максат инде. Ягъни был блогерлык дигән бурыс куйманыгыз, блогерлар әзерләү дигән бурыс куйманыгыз. Бында бутарга кирәк менә блогерлар ул аерым, исемемчектар аерым бит инде. Исемемчектар улар шул оешмаларның аккаунтларын алып баралар. Блогерлар улар индивидуаль бит инде, улар үзләренең аккаунтларында алып баралар. Ләкин шул курсларда биткән кешеләр бәлки улар эшкә урынлашмаслар исемемчектар булып, блогер булып китәрдәр. Шул ук вакытта блогерлар өчен дә бу файдалыдыр дип уйлыйм инде. Шулай ук улар дөрес итеп тиз генә видеога төшереп, тиз генә ниндәй кайда ниндәй программалар монтаж эшләп китәргә дип инде монтаж эшләргә булат, шул мобиль кушымталар белән таныштырып китәргә дип төрле яктан спикерлар йөргә булдык инде. Бында инде бу Асылташ дип, Асылташ медиа мәктәп Асылташ дип атала. Безнең кызлар бар бит инде, Илүзә, Назгөл Галиева. Улар инде буга тиклем якташлар оешмаһыннан грант тотып, шул медиа мәктәпен башлагайнылар бит инде. Һәм шул бер вакыт ул тукталып калды. Һәм әлеге көндә улар да йып, әйдә шул медиа мәктәп эшләйек. Ризаһығыҙмы дип инде улар менән һөйләшеп, улар кушкыллап риза булдылар. Шуңа күрә бүген Мәгарифте үстерү институтундан безгә аудитория бирәләр инде Мәгариф министрлыгы ярдәмендә. Онда аудитория биреп, шишәмбе кысадна сәгать 7-нән 9-га тиклем безнең кызлар шул спикерларда йып заявкага ебәргән кешеләр араһынан 10 кешене хайлап алып, бүген эшләй башлайлар инде. Был 10 кеше әле хайлап алынганмы, әллә һаман да гаризалар кабул итәһегезме? Юк, бүген инде безнең быел 2021 елда 3 төркем эшләргә булдык. Беренче төркеме февраль һәм март айында барачак, икенче төркеме апрель, май һәм өченчеһен инде яйдан һуң октябрь, ноябрь, я сентябрь, октябрь айларына калдырдык инде. Бүгенге көндә я беренче төркемгә 10 кеше хайланып алынган, кичә безнең кызлар шылтыратып һөйләштеләр. Бүген инде беренче дәрес киске сәгать 7-дә башлаячак. Безгә шулай институт, Мәгариф үстерү институтында аудитория әзерләнеп куелган. Проекторлар, нимәләр кирәк, бөтәһен дә әзерләнделәр һәм бүген дәресләр башланачак. Димәк, кемдер был беренче төркемгә эләкмәгән, уларның икенче һәм өченче төркемгә эләгү мөмкинлекләре бар. Менә шу заявкалар арасында бик күп калган башка калалардан да язучылар бар инде. Улар белән бәйләнешкә чыгып караганда, килә алаһығыҙмы, Өфөгә яшәргә урынығыҙ бармы дип сораганда, уларның юк бит инде. Шуңа күрә бында инде без Өфө калаһынан күбрәк кешеләр дә йыйдык дип әйтәйем инде. Барыһына да 18 яшь тулган. Һәм бында инде бер ай буена теория ягынан укытасак булар инде спикерлар, безнең укытучылар. Һәм инде март айында инде уларны практик яктан карап, өйрәтеп барасак. Белемдәрен кулланалар. Белемдәрен кулланалар. Кемдер укыта? Бында инде безнең бик күп кенә укытучылар дип әйтәйек инде. Дизайн буенча Ильяс Таштемиров, сөнки Ильяс Таштемиров, мәсәлән, башкорт теле көненә шулай логотип эшләгән егет, безнең фондка логотип эшләгән егет һәм шулай уның күп кенә диктантка логотип эшләп биргән инде. Үзе безнең шулай тиз генә эшләп торган егет берничә вариантта һәм шул тиз генә ризалашып, бөтен нимәне аңлап бара һәм шул инде программалар эшләгән, өйрәтеп китәсәк инде. Шулай төрле билдәле журналистлар арасыннан да шулай алдык. Спикерларның исемдәрен пока нитәбез. Үзертеп тотабыз, сөнки үзебездә кешеләр сынлап та бик күптәр укытучылар дип әйтәм икән. Буныһын да хайлаһы килә, икенчеһен дә хайлаһы килә. Бәлки без ул беренче төркемдә бер төрле укытучылар, спикерлар укытырдар. Икенче төркемдә инде ике калгандарын хайларбыз дип уйлыйбыз инде. Димәк, һеҙҙең укытучылар арасында билдәле журналистлар да, СММ менеджерлар да һәм блогерлар да бар дип әйтергә мөмкин. Башҡорт теле укытыусылары бармы?
Заевлар ебәргәндәр араһында башҡорт теле уҡытыусылар үҙҙәре уҡытырға килеүселәр бар һәм шулай уҡ инде менә башҡорт телен һәйбәт белгән грамматика яғынан да, грамматика үҙенсәлектәренән дә шундай уҡ бер уҡытыусы түгел, башҡорт теле уҡытыусы түгел инде, шулай журналистлар араһында бик билдәле спикерҙы һайлап алдыҡ инде. Сөнки хаталар китмәһен өсөн, сөнки шул ваҡытта иғтибарлы ла булырға кәрәк бит инде, ул бит төрлө саҡтар була, шуға күрә шундай моменттарын да өйрәтеп китһен тип инде. Диалект менән бутамаһындар әҙәби телде тип бит, барыбер әҙәби телдә төп нигеҙҙәрҙе өйрәтергә кәрәк, тимәк. Медиа мәктәп тәрбиәләнеүселәрен эшкә урынлаштырабыҙ дип тә яҙғанһығыҙ иғланда. Әлбиттә, ҡулдан килгәнсә беҙ уларға ярҙам итергә тырышасаҡбыҙ. Бәлки ҡыҙыҡһыныусылар булыр һәм шулай бөгөнгө көндә ҡайһы бер ойошмаларҙа бит кадрҙар яғынан менеджерҙарҙа кадрҙар асыла башланы бит инде. Ғөмүмән бына ике дәүләт телендә ошо аккаунттарҙы алып барыуға ихтыяж ни тиклем ҙур дәүләт ойошмалары араһында? Дәүләт ойошмалары араһында күберәк бит бөтәһендә рус телендә алып барыла бит инде. Шуға күрә бында инде әгәр ҙә башҡорт телендә, рус телендә белгән кеше булһа, уларҙың аудиторияһы киңәйә. Аудиторияһы күп киңәйәсәк. Бына ғөмүмән бөгөн башҡортса интернет-контент ниндәй йүнәлештәрҙә үҫешә дип әйтә алаһығыҙ? Әгәр ҙә менән бер нисә 2-3 йыл элек менән сағыштырып ҡарағанда, социаль селтәрҙәрҙә башҡорт телендә контент күбәйә лә инде. Ысынлап та сифатлы контент та бар, шулай уҡ бармы яҙылған контент та бар башҡорт телендә. Шул уҡ Инстаграмда бит инде бик күптәр үҙ телендә, үҙ туған телендә аралаша башланылар, бит инде посттар яҙыла башланы. Шулай уҡ бәйләнештә бит инде күптәрен сәхифәләр башҡорт телендә һәм шулай уҡ TikTokка яйлап керә башланылар бит инде. Бында инде кешеләрҙең үҙҙәренән тора. Тимәк, башҡорт теленең офоҡтары киңәйә дип әйтә алабыҙ. Һәм был йәһәттән башҡорт телен һаҡлау һәм үҫтереү фонды блогерҙар араһында конкурс иғлан иткәйне. Ул конкурс араһында ла һөйләгеҙ. Беҙ грант конкурсы бит инде фонд исеменән һәм бында шулай уҡ бөтә донъя башҡорт ҡоролтайы менән берлектә журналистар, блогерҙар һәм төрлө пабликтарҙың администраторҙары ҡатнаша ала. Бик күп кенә бәйләнештә лә бик күп кенә башҡорт телендә төркөмдәр алып барыла бит. Улар да үҙҙәренең төркөмдәре менән шунда ҡатнаша ала. Был инде беҙҙең декабрь айында башланды, ул майға тиклем барасаҡ. 5 төркөмдә буласаҡ. Беренсе төркөм 15 декабрҙән 15 ғинуарға тиклем булды. Унда беҙ 5 еңеүсене һайлап алдыҡ. 16 ғинуарҙан 15 февралгә тиклем. Ай һайын тимәк. Ай һайын шулай тип майға тиклем 5 тапҡыр була. 5 тапҡыр 5 еңеүсене һайлап аласаҡбыҙ. Һәм ошо еңеүселәр һәм беренсе этапта, икенсе этапта ҡатнашыусылар шулай уҡ һәр бер этапта ҡатнаша ала тимәк. Тимәк, сикләнмәй бында. Сикләнмәй. Һәм моғайын географияла сикләнмәйҙер. Сит төбәктәрҙә йәшәүсе милләттәштәребеҙ шулай уҡ ҡатнаша ала. Әлбиттә, әгәр ҙә сит төбәктәр, күрше төбәктәрҙә инде башҡорт телендә улар шулай башҡорт теле тураһында, башҡорт тарихы тураһында, яки башҡорт телендә төрлө төркөмдәр, төрлө статьялар яҙып, интернетта контент тултырып яталар икән, ни өсөн уларҙы билдәләмәҫкә һәм дәртләндермәҫкә шулай бит. Тәүге еңеүселәр тимәк билдәләнде. Декабрҙа ғинуарҙа. Тәүге еңеүселәр билдәләнде. Бында инде беҙҙең журналистар араһынан Ләйлә Аралбаева булды. Шулай уҡ бик күп кенә бәхәсләшеп, шулай уҡ беҙ интернет селтәрҙәрендә, Инстаграмда серле 102 һәм бәйләнеш селтәрҙәрендә серле хәструш аккаунтын алып барған кешебеҙ еңде тип әйтәйек инде, уны һайлап алдыҡ. Һәм шулай уҡ Руслан Валиев, ул Эхо Москвы в Уфе тигән передачала бит инде радиола башҡортса, русса һүҙлек алып бара бит инде. Яңылыҡтарҙы улар ике телдә алып баралар, шуны тәржемә итеп инде. Һәм тағы ла беҙҙең 2 еңеүсебеҙ бар. Тимәк, был шул ҡатнашыусылар киләһе айҙарҙа ла ҡатнаша ала, яңы проекттар менән. Ҡыҙыҡлы проекттар ғөмүмән бармы бына ошо билдәле ҙур аккаунттарҙан тыш? Әлбиттә, проекттар, ҡыҙыҡ ҡына проекттар бар. Бында бит инде беҙ нисек, был яңы проекттар ҡабул итмәйбеҙ бит инде бында. Бында кемдәр инде бөгөнгө көндә даими эшләп килгән, даими эшләп килгән эштәрҙе ҡабул итергә тырышабыҙ. Сөнки бында был бит инде премия форматында аҡса бирелә, 10,000 һум ҡулына ала бит инде. 10,000 һумға ысынлап та ниндәйҙер проекттар тормошҡа ашырып булмайҙыр дип уйлайбыҙ. Кемдә кем ысынлап та менән эшләп килә, ул бушлай эшләп килгән бит инде, кемдең эше шулдыр. Шул проекттарын, ссылкаларын ебәреп үҙҙәренең шу төркөмдәренә бит шуларҙы ҡарап инде беҙ билдәләп уларға премия форматында бирәбеҙ. Был
грантты. Демәк, хәзер, әгәр дә башкорт телендә ниндидер аккаунтлар я булмаса сәхифәләр алып бара икән кемдер, был конкурста шәхсән дә һәм шулай ук төркем исеменнән дә катнаша ала, һәм конкурста кемдер баһалай? Конкурста безнең монда 10 кеше, 9 кеше, онда без шулай билдәле журналистлар бар, билдәле блогерлар һәм ашу аккаунтлар, пабликтар алып баручы администраторлар да бар, улар арасында фамилияларын әйтеп тормаска булдык без, чөнки сер булып калган дип исәпләнәгәндә, шулай оештыручылар менән. Башкорт телен популярлаштыру буенча тагы нинди проектларда тормышка ашыра фонд? Бүгенге көндә без Башкортсофт онлайн тәрҗемәсе өстендә эшләйбез. Ул башкортса-русса, русса-башкортса тәрҗемәсе буласак инде. Бүгенге көндә анда 500 меңдән параллель текстлар кертелгән. Ул русса-башкортса, башкортса-русса булырга тиеш. Һүзлек түгел, менә һүзлек менән бутарга кирәкмәй. Кайһы бер һүз язып ибәрәләр дә, ул һүз дөрес тәрҗемә ителмәй, бына һезнең тәрҗемәсегез эшләмәй дип ибәрәләр. Бында инде һөйләмдәр тәрҗемә итәргә кирәк. Бәлки яңалыктар лентаһынан алып инде бүгенге көндә ошо безнең Башкортсофт.ру Яндекс һәм Гуглга караганда яхшырак тәрҗемә итә. Демәк, унда уга мөрәҗәгать итүчеләр дә күбрәк булырга тиеш. Әлбәттә, ул бына декабрь аенда гына сыгардык. Декабрь, ягъни гыйнвар аенда кулланучылар күпме әле? Кулланучылар бар, 50 меңдән ашу. Кемдер әле бүгенге көндә кемгәлер кызык, кемдер кайдалар ишетеп кирип кенә тикшереп карай бит инде, кулланып буламы, юкмы, шулай бит аны Мәгариф министрлыгына хәбәр иттек, шулай үзләренең мәктәпләренә, укытучыларга хәбәр итсеннәр өчен, укытучыларына хәбәр итеп, һәм улар да кулланһыннар өчен инде. Кайһы бер укытучылар, мәсәлән, бында шулай юк, эшләмәй, шул йөр дөрес түгел, булай дип йөртүмнән тепиләнеп йөрмәгез дип әйтергә беләм. Ул безгә шылтыратып әйтегез, ашы йөрендә шунда хәтта хәбәр. Һәр кем катнаша аламы? Бында волонтер булып катнаша алалар. Волонтер ирекмән булып. Бындай кушымталардан тагыла эшлекле башкорт теле кушымтаһын да әйтергә мөмкиндер. Ул хәзер аерым кушымта буларак эшләй башлана. Безнең эшлекле кулланучылар күпме? Эшлекле башкорт теле китабы сыккайны бит инде безнең укыту кулланмаһы 2 өлештән тора, һәм без аны 1000 мең әйтеп сыгаргайнык бит инде. Шуңа күрә сораучылар бик күп булды. Шуңа күрә без аны мобиль кушымта форматында да сыгардык. Кулланучылар бар, ул һуңгы тапкыр аналитик эшләгәндә, унда 7 меңдән ашу кеше үзенең телефонына куеп алган. 7 меңдән кеше үзенең телефонына куеп алган, 3-4 меңе актив куллана инде. Рәхмәт әңгәмәгез өчен, эшегезгә уңышлар теләйбез. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияда башкорт телен һаклау һәм үстерү фонды итәкчесе Гөлназ Юсупова булды. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.